Dwi'n hyfforddwraig i'r Under-19s ferched genedlaethol. Nes I dechrau hyfforddi pan o'n i'n rownd o 14 mlwydd oed, just yn codi cones fyny a pethau fel yna, ond nes I wneud hynna, a wedyn nes I fynd I prifysgol a wneud sport science, a wedyn nes I gael cyfle I gweithio gyda Abertawe, gyda'r bechgyn, am 5 blwyddyn yn llawn amser. A wedyn nes I gadael Abertawe a mynd mewn I coachio'r ferched wedyn gyda'r FAW. Dwi'n meddwl ydych chi'n gofod edrych ar ôl y chwaraewyr, ti'n gwybod, I dangos fel bach o iddyn nhw. Dwi'n meddwl mae hynna'n rhywbeth bwysig. Dwi'n meddwl mae yna gwahaniaeth rhwng hyfforddi ieuenctid a hyfforddi oedolion. Gyda'r datblygiad yn y ieuenctid yn rhywbeth bwysig a deall bod camgymeriadau yn gallu cael ei gwneud pan ydych chi'n hyfforddi rhai ifanc. Ond dwi'n meddwl mae hyfforddwraig neu hyfforddwr dda yn gofod dangos bach o really, i'r chwaraewyr a trio datblygu nhw i'r gorau a gallu. Efo'r rhyngwladol, mae yna tîm ohono ni sy'n edrych ar coaching session, a dyn ni'n trio gwneud fel y rhannau dyn ni angen i'r gêm. Mae'n gofod edrych fel y gêm, felly mae'r sesiwn yn gorfod dangos beth ni'n trio gwneud yn y gêm yn y olaf. Ond mae'n gofod bod yn hwyl, os oes o ddim hwyl mewn sesiwn, di'r chwaraewyr ddim yn engaged yn y sesiwn. Dych chi'n gofod cael gwahanol rhannau i'r sesiwn. Dych chi'n gofod dechrau gyda rhywbeth sy'n mynd I ysbrydoli'r chwaraewyr I warm-up, I cynhesu nhw fyny, ond hefyd dyn ni yn gyda staff I gwneud hynna. Ond dyn ni'n gofod cael y pêl yn gynnar yn y sesiwn. Wedyn dych chi'n mynd mewn i'r main session, lle dych chi'n ffocysu ar beth dych chi eisiau gyda'r y gêm a beth ydych chi'n planio fel game plan yn y dyfodol. A wedyn dyn ni fel arfer yn gorffen gyda rhyw gêm I cael hwyl yn y diwedd hefyd. Efo cynhesu yn y sesiwn, dwi'n lwcus dwi efo staff I helpu gyda hynna, fel sport science a pethau fel yna. Ond mae'n I cael nhw'n engage yn y sesiwn a I cynhesu nhw fyny yn barod i'r sesiwn. Y sesiwn canol yn gallu fod yn rhywbeth mae'r session plan yn gofod bod yn ffocysu ar y gêm, be dyn ni'n neud gyda, ydyn ni'n mynd I sgorio, os ydyn ni'n mynd I sgorio, felly mae'n gofod ffocysu ar be dyn ni'n eisiau gweld yn y gêm yn y diwedd. Cwlio lawr yn rhywbeth dyn ni fel arfer yn neud oddi ar y cae, ond dyn ni yn fel arfer yn gorffen gyda fel gêm fach iddyn nhw bod yn cael hwyl, ond wedyn dyn ni yn neud fel recovery ar ôl, fel edrych ar ôl y corff. Sgiliau sydd angen ydy bod chi'n bach mwy confident I trio pethau gwahanol. Jo ddim o hyd yn dod yn syth iddo chi. Dych chi'n gofod trio pethau, ddim greu pethau'n iawn, a dych chi'n gofod trio dysgu o bethau ydych chi wedi gwneud. Ond dwi'n meddwl dych chi'n gofod bod yn person sy'n gweithio'n dda mewn tîm, achos just ddim yn un hyfforddwr, mae'n mwy na hynna. Felly dwi'n meddwl hynna just sgiliau ydych chi angen sy'n hanfodol. Dwi'n meddwl ydych chi'n gofod cymryd pob cyfle sydd allan yna, a bod yn confident I ddim bod yn ofni I ddim yn gwneud camgymeriadau. Mae yna llawer o opsiynau allan yna I hyfforddwraig. Felly dwi'n meddwl bod yn confident a mynd amdani.